Hello, everyone, and welcome back to the world of knowledge. Today, we will learn useful travel phrases in English and Spanish that will help you at the airport, hotel, or while moving around a new city. Let's get started and make your journey easier. Where is the airport? Where is the airport? ¿Dónde está el aeropuerto? ¿Dónde está el aeropuerto? I need a taxi. I need a taxi. Necesito un taxi. Necesito un taxi. How long is the flight? How long is the flight? ¿Cuánto dura el vuelo? ¿Cuánto dura el vuelo? What time does the bus leave? What time does the bus leave? ¿A qué hora sale el autobús? ¿A qué hora sale el autobús? Where is the train station? Where is the train station? ¿Dónde está la estación de tren? ¿Dónde está la estación de tren? I have a reservation. I have a reservation. Tengo una reservación. Tengo una reservación. Can I see your passport? Can I see your passport? ¿Puedo ver su pasaporte? ¿Puedo ver su pasaporte? Where is the hotel? Where is the hotel? ¿Dónde está el hotel? ¿Dónde está el hotel? I need a map. I need a map. Necesito un mapa. Necesito un mapa. How much is the ticket? How much is the ticket? ¿Cuánto cuesta el boleto? ¿Cuánto cuesta el boleto? This is my luggage. This is my luggage. Este es mi equipaje. Este es mi equipaje. Where can I rent a car? Where can I rent a car? ¿Dónde puedo alquilar un coche? ¿Dónde puedo alquilar un coche? Is it far from here? Is it far from here? ¿Está lejos de aquí? ¿Está lejos de aquí? Please show me the way. Please show me the way. Por favor, muéstreme el camino. Por favor, muéstreme el camino. I need help, please. I need help, please. Necesito ayuda, por favor. Necesito ayuda, por favor. Great job! Now you know some of the most important travel phrases in English and Spanish. These will help you when you are exploring new places. Don't forget to like, share, and subscribe to the World of Knowledge for more daily English and Spanish lessons. See you in the next video.